Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos vaatame lähemalt koruseplaani koostamist Autodesk Revit tarkvara näitel. Täpsemalt tegeleme siis koruste tasapindadega, nimelt täpsustame enda esialgset mudelit, lisame uued seinakomponendid, lisame uksed, samas ka vaatame redigeerimise võimalusi, lisame aknad ning seejärel ka põrandad ning katused. Kasutame näitefailide kataloogist faili Floor Plan Layout ja kui avada see projekt, siis peaks avanema järgmine vaade. Aga esmalt teen paralleelselt lahti Project Browser paletti vahendusel ka ühe 3D vaate. 3D Views, Building 3D topeltklõps selle peal. See annab meile hetkel ülevaate, mis meil on tehtud ja millises osas või sektsioonis siis harjutame ise komponentide lisamist redigeerimist. Võin liikuda ribapaanile View ning valida Tile. Juba tuttav käsk, et lahti olevad vaated kõrvuti panna ja kasutades klahvikombinatsiooni ZA saan need kõik vaated ka suurendada üle vaateakna. Nüüd juhul, kui ma liigun lõike vaatele, seda tähistab ka Section vaate nime alguses ja suurendan siia paremasse serva, kus ma näen katuse tasapinda. Kui ma klikin sellel ja oletan, et hoian all vasakut nuppu ja tirin seda veidi kõrgemale, siis ma peaksin tähele panema, et ka minu hoone üldkõrgus muutub. Seda seetõttu, et komponendid on seotud koruse tasapinnaga. Sõltuvalt nüüd mudeli keerukuse astmest võib see uuendus veidi aega võtta. Aga hetkel on see lõpetatud ja tegelikult ka näha. See on lihtsalt üks näide, kuidas tarkvaras on komponendid omavahel seotud, tehes ühe muudatuse, muutuvad ka ülejäänud. Ma valin Undo, sest ma soovin jätta vaikimisi kõrgus sellele katuse tasapinnale. Nii et 11400, nii nagu alguses. Ma sulgen hetkeks 3D vaate ja teen lõike vaate üle ekraani. Juhul kui ma peaks soovima lisada uut koruse tasapinda, siis liigun paanile Architecture ning taatum tahvlilt valin töövahendi Level. On oluline tähele panna, et see töövahend on aktiivne või seda saab kasutada ainult kindlates vaatetüüpides, näiteks vertikaalvaadetes ja lõigetes. Klikin Level töövahendil ja seejärel veendun põhisätteid Options Bar ribal. Näiteks on siin linnukene Make Plan View, mis tähendab, et kui ma lisan koruse plaani, siis Project Browser palett saab ka automaatselt ühe uue vaate kui põranda plaan. Ma suurendan vasakusse serva ja lisan hetkel selle koruse tasapinna ligi kaudu. Hiljem saan mõistlik seda redigeerida. Teen vasaku kliki ja seejärel liigun paremasse serva ja panen tähele, et minu teine otspunkt püüab joonduda samamoodi ülejäänud tasapindadega. Teen lihtsalt teise kliki, kui seda joondumist on näha. Vajutan Escape, et töövahendist välja minna. Panen tähele, et Project Browser sisaldab ka juba level 6, aga ma nimetan selle ümber klikkides level 6 tekstil ja andes nimeks 03 kriips floor. Enter. Minu käest küsitakse üle, kas ma soovin ka vaadet muudes asukohtades muuta. Vastan jah, yes. Seejärel redigeerin ka kõrgusmärki. Aktiveerin vastava numbri kasti ning sisestan 7600 enter. Veel kord näide sellest, et alghetkel ei ole oluline kohe seda täpselt paika panna, aga saan väga lihtsalt seda redigeerides muuta. Aktiveerin uuesti level töövahendi, seekord aga draw sektsioonist võtan pick lines ning tühistan ka valiku make plan view. Seeläbi saan ma järgida olemasolevat tasapinda ning luua uus tasapind lähtuvalt offset väärtusest. Panen siia 1000 ehk 1 meeter, enter ja seejärel liikudes hiirega nüüd roof tasapinna peale ma näen punktiir või kriipsjoont, mis näitab, et uus loodav tasapind tõstetakse sellest 1000 mm võrra kõrgemale. Teen lihtsalt kliki ja lisatud see ongi. Muudan nimetuse, panen näiteks parapet enter. Vajutan escape klahvi, et käsust väljuda ja kõrguseks panen 12000 enter. Escape klahvi, et käsust või valikutest väljuda. Valin nüüd roof tasapinna ning klikin väiksel sümbolil, mis ütleb add elbow. See murrab minu joone või infojoone veidi alla poole nii, et mõlemad tekstid oleks enam vähem näha. Vaatame nüüd lähemalt seinte lisamist. Selleks ma aktiveerin plaanilise vaate, Flow Plans, teen topeltklõpsu 02 Flow peal. Kuna mu taustal võib olla avatud mitmeid erinevaid vaateid, siis aegajalt, kui ma tean, et ma neid ei kasuta pidevalt, võime need sulgeda. Kõige lihtsam on seda teha siit ülevalt Quick Access nupupaanilt, valides Close Hidden Windows. Nimelt kui ma hetkel näen, et mul on kaks vaadet,
lahti, klikkides sellel nupul, on mul ainult üks. Ma suurendan hoone alumise tiiva juurde, valin seerel ühe olemasolevatest seintest, mis on siin copy print perimeetril, ja kui ma peaksin soovima seda sama tüüpi seina lisada veel kord, siis kõige lihtsam on nüüd teha parem klõps ja valida Create Simile. Alguspunktiks ma näitan hetkel enam vähem sellise asukoha. Jällegi, see ei ole hetkel veel nii oluline, kus ta täpselt paikneb. Teen vasaku klikki, seerel liigun paremasse serva ja teen jälle vasaku klikki. Sellega on jupp seina lisatud. Vajutan Escape klahvi, et käsust väljuda ja nüüd liigun paanile Modify ning kasutan tuttavat Align töövahendit. Klik. Ma soovin joondada äsja lisatud seina olemasoleva seinaga või seinajoonega. Selleks ikka referentsioon kõigepealt, võtan siin copy print ruumi ülemise servajoone ja seejärel teise joone, mida soovin joondada. Klik uue seina ülemisel joonel ja panen tähele, et minu sein nihutatakse alla poole. Ma ei hakka seda joondust hetkel lukku panema. Lukustamist näitab siis vastav tabalukk. Küll aga vajutan Escape klahvi, et töövahendist välja minna. Kasutan nüüd Trim Extend to Corner töövahendit, et moodustada kahe seina vahel kinnine nurk. Klik töövahendil, valin ühe seina, valin teise seina ja moodustub kinnine nurk. Liigun paremasse serva ja töövahend on endiselt aktiivne. Teen seda sama ka siin olevate seinte vahel. Ma vähendan joonist ja jätkan seina lisamise töövahendiga. Vajutan Escape klahvi, et trim käsust väljuda, valin enda poolt lisatud seina, teen parema klõpsu, ütlen Create Simile ja lisan ühe juppi seina, viimati lisatud seinast, alumise seinani. Escape, et töövahendist väljuda. Saan lihtsalt kasutada joondamise töövahendit, et järgida näiteks mõnda olemasolevat seina. Klikkides Align, võttes siit kesktelg ja võttes siit ka kesktelg, on need nüüd ilusti joondatud. Escape, et käsust väljuda. Saan seerel kasutada copy töövahendit, et olemasolevat seina kopeerida. Klikin copy, valin seina, seerel enter, näitan ära joone, mille suhtes kopeerimist teostada. Klik ja seerel tirin selle veidi eemale. Teen teise kliki. Ma näen samal ajal ajutist mõõtketti, mida ma saan väga edukalt kasutada selleks, et täpsustada enda lisatud seinte vahekaugust. Oletame, et see peab olema 7000. Ma kasutan veel kord copy käsku ja lisan selle seina näiteks ka 6. ja 7. telja vahele ning veel copy käsku. Mul on võimalik kasutada ka multiple sätet selleks, et vältida iga kord töövahendi uuesti kasutamist ja lisan veel ühe koopia 5. telje lähestikku. Escape, et töövahendist väljuda. Kui ma seina peal klikin, siis on oluline tähele panna, et selle tüübi tunnused, parameetrid on kuvatud propertise paleti ja erinevad seinad on defineeritud erinevalt. See sama propertise palett võimaldab mul muuta ka seinakonstruktsiooni, määrata millised on viimistuskihid, kui paks sein on. Seda on võimalik teha Edit Type nupu alt ning siit omakorda vaadata rida Structure, klikkides Edit, kus juba kuvatakse kandva osa komponendid ja seejärel hoone välisperimeeter ning hoone siseperimeeter, erinevad materjalikihid. Siit on võimalik anda ka nendele komponentidele materjal, millel on füüsikalised parameetrid, mis omakorda aitab meil koheselt määrata ka seina soojusjuhtivust. Hetkel me seda redigeerima ei hakka, klikin Cancel. Vaatame nüüd lähemalt uste lisamist ning nende redigeerimist. Arhitektuurist komponendid ja need töövahendid on saadaval ka paanilt Architecture. Näiteks siit leiab ka seina töövahendi. Võime alustada ka sellest, kui näiteks olemasolevad õiged seinatüüpi näiteks kohe kiirelt võtta ei ole. Aga hetkel keskendume siis uksele ja klikin Door töövahendil. Jällegi propertise paletil ma näen, et mul on hetkel valitud mingi kindel uksetüüp, aga seda hüpikut avades leian, et hetkel on minu projektis saadaval erinevaid tüüpe. Uksed on Revitis perekonnad ja kui see ülemine tähistab perekonna nimetust, siis selle all on terve rida alamtüüpe, mis uste puhul üldjuhul on erinevad mõõdud või erinevad standardmõõdud ja neid saab ise ka jooksvalt projektis juurde tekitada, kuniks põhitüüp jääb samaks. Hetkel aga ma lähen töövahendist Door välja ja valin jällegi siin projektis ühe olemasolevatest ustest, teen parema klõpsu ja valin Create Simile. Uks on komponent, mis paigutub seina sisse. Seetõttu ma ei saa lisata seda igale poole. Aga niipea kui ma liigun seina peale, ma näen ukse eelvaadet. Ja liikudes selle konkreetse seina sise- või välisperimeetrile, ma näen, et uks avaneb siis sisse- või väljapoole. Lisaks saan kasutada ka Space klahvi, et muuta käelisust. Seda kõike aga saab redigeerida hiljem ka väga lihtsalt. Kuid miks mitte,
kohe alguses sellega arvestada. Nii on vähem redigeerimise tööd. Ma lisan ühe ukse kõikidesse siin olevatesse ruumidesse. Ja asukoht hetkel ei ole taas niivõrd oluline. Panen ühe siia, vasak klik, teise siia, kolmanda näiteks siia, neljanda ja ka viienda. Vajutan Escape klahvi, et töövahendist välja minna. Kui ma valin ukse, saan seda jällegi redigeerida. Muuhulgas siis ka avanemist vastavatest väikestest nupukestest ja käelisust, aga näen ka ajutisi mõõte ja need aitavad mul paigutada ust näiteks olemasolevast objektist või seinast antud juhul kindlale kaugusele. Klikin sellel 300 peal ja ütlen, et näiteks see peab olema 200 enter. Vajutan escape'i, et sellest redigeerimisrežiimist väljuda. Seega mul on hetkel kõikides nendes ruumides siin uks, mistõttu järgmise sammuna vaatame ruumobjekti lisamist. Ruumobjekte on kahte tüüpi. Üks on arhitektuurne, teine on insenertehniline või eri osasid kaasnev ruumobjekt. Siin Autodesk Revit tarkvaras arhitektuurset ruumobjekti nimetame kui ruum ja insenertehnilist, kui ma olen analyze paanile, nimetame kui space. Aga hetkel me räägime siis arhitektuursest ruumobjektist. Ma klikin ruum töövahendil ja ma panen tähele, et kui ma hiirega liigun nüüd mingis kinnises perimeetris, siis Revit saab aru, et see on üks konkreetne ruum. Mul on võimalik projektis eelnevalt ka defineerida ruuminimetused. See ei ole otseselt vajalik, saan hiljem seda ka redigeerida, mõnede projektide juures võib-olla oluline kriteerium, et sellised ja sellised ruumid peavad kindlasti eksisteerima. Seega, kui ma peaksin soovima mingi eelnevalt defineeritud ruuminimetust lisada, siis Options bar riba võimaldab mul seda teha, klikides siit hüpikust eelnevalt defineeritud ruumobjekt, näiteks 203 Computer Lab, muutub nimetus, muutub ruuminumber, veendun, et riba peal oleks valitud ka tag on placement, mis tähendab seda, et lisatakse ka ruumobjektile silt kohe, see, mida ma ka siin visuaalis näen, ning lisan selle ruumi näiteks selle 202 kõrvale, tehes vasaku kliki. Ka ülejäänud aladesse lisan ruumobjekti, kuid mõistagi ma ei saa enam kasutada sama nimetusega ruumobjekti, sest see on juba kasutusel. Nimetust võin iga hetk muuta, kuid see nimekiri on seotud ka konkreetsete ruumobjektidega. Vajutan escape klahvi, et töövahendist väljuda. Mul on nüüd võimalik klikkida selle ruumobjektil ja näha ka propertise paletil enam levinud parameetrid, nagu näiteks ruumipindale. Seda infot me saame vaadata ka hiljem spetsifikatsioonides. Ruumobjekt on intelligentne objekt, mis tähendab seda, et kui ma klikin näiteks siin seina ja ütlen Create Simile ja lisan nüüd ühe vahe seina siia, juhusliku asukohta, Escape ja veel kord Escape, siis ma panen tähele, et minu ruumobjekt jagatakse automaatselt väiksemaks ja peaksin seeral kasutama jällegi ruumobjekti töövahendit, et lisada ka uude tekkinud ruumi oma ruumobjekt Escape. Mõistagi kehtib see ka olukorras, kus ma nihutan seina, ehk siis kui minu ruumobjekt on hetkel circa 40 ruutmeetrit, valides seina ja kasutades Move töövahendit, näiteks nihutades seda veidi vasakule paremale, ma panen tähele, et minu ruumi pindala koheselt ka muutub. Neid objekte, kus me näeme sõna ruum ja numbrit või siis ruumi nimetust, me nimetame neid tähisteks või Autodesk Revit tarkvaras siis tag. Seda esitust, mida see parasjagu kuvab, seda saab muuta. Ehk siis lähtuvalt projektist meil võivad olla defineeritud oma enda esitusviisid. Võibolla on meil hoopis oluline, et see kuvab koheselt ka ruumi pindala, mitte lihtsalt ruumi numbrit ja ruumi nimetust. Kuna tegemist on jällegi perekonnaga, siis seda on võimalik defineerida muuta perekonna sees ja salvestada omaette tüübina. Hetkel me saame demonstreerida näidet, et kui meil eksisteerib redigeeritud versioon, siis ma siit hüpikust, properties ja paletilt, saan valida lihtsalt teise tüübi, room tag with area, ja nüüd kuvab see ka koheselt pindala. Ja loomulikult see pindala tuleneb ikka siit samast andmebaasist, ühisest andmebaasist, mida ma tegelikult näen ka properties ja paleti vahendusel. Kui ma nüüd valin seina ja nihutan seda veidi näiteks vasakule, siis panen tähele, et vastav pindala ka siin tähises koheselt muutub, mis teeb projekti redigeerimise väga lihtsaks. Ma võin klikkida ka mõnel teisel ruumiobjekti tähisel, seejärel teha parem klõps, valida Select All Instances, Visible in View, kõik sarnased tähised on valitud ja see on väga hõlbus viis nüüd ära muuta ka nende tüüp. Siit hüpikust võtan jällegi Room Tag with Area. Liigume nüüd akende lisamise juurde. Ma vähendan esmalt plaanilist vaadet ja keskendun võibolla siia ülemisse sektsiooni. Täpsemalt asukohta, kus näen Office ruumi tähiseid. Ka aken on arhitektuurne komponent, seetõttu leitav Architect Japanilt ja Window.
Klikkides Window töövahendil saan kohe alguses valida enda projektist saada oleva täpsema akna tüübi, kuid jällegi ka hiljem saan seda lihtsasti redigeerida. Mistõttu ma piirdun sellega, et nõustun vaikimisi tüübi valikuga ja lisan mõned aknad siia ülemisse seina. Panen tähele, et akna paigutamisel saan ma valida just kui kas see aken on väljapoole või sissepoole, tähendusega siis, kus moodustub akna laud, akna pale, hetkel paigutan nii, et siis ma olen välisserva läheduses, kui teen kliki. Ja lisan mõne akna ka ülejäänud ruumidesse. Escape, et töövahendist väljuda. Ja valin näiteks akna, mis on ruumis 231. Ja jällegi, nii nagu ka uste puhul, ma näen ajutisi mõõtusid. Mul on võimalik need mõõdud automaatselt luua kui jäädavad mõõdud. Selleks klikin vastaval sümbolil. Make this temporary dimension permanent. Vasak klik. Kuna see mõõtkett nüüd mul ära enam ei kao, kui ma peaksin objekti valiku tühistama, siis saan selle uuesti klikkida ja paigutada seda akent selliselt, et see oleks selle ruumi keskel. Hetkel on need mõõdud erinevad, kui mul on väga kiireks redigeerimiseks ja akna keskele paigutamiseks olemas siin nupukene EQ. Klikkides sellel, ma näen, et aken automaatselt paigutatakse ruumi keskele. Ja selle asemel, et ma näen numbreid, öeldakse lihtsalt, et see on võrdne distants. Ma võin selle mõõtketi kustutada, aga Autodescribe'it kuvab mulle seejärel hoiatuse või teavituse, et kas ma soovin ka seda piirangut, see, mis siis hoiab seda akent alati ruumi keskel, kustutada. Kui ma peaksin seda soovima, siis ma klikin Unconstrain, aga hetkel mitte, klikin OK, mis tähendab, et see aken jääb endiselt järgima ruumi perimeetrit ja kui peaks nihutama seina, siis nihutatakse ka akent, et ta jääks endiselt ruumi keskel. Vähendan vaadet ja avan kõrvale ühe vertikaali vaate, milleks on Elevations ja North. Topperklõps paigutan need kõrvuti, Viewpanelt ja Tile ja võibolla vajadusel ka ZA. Suurendan vaadet ja sellesse asukohta, kus ma lisasin siis aknaid. Nimelt ma olin 02 floor tasapinnas ja need on minu lisatud aknad. Ma panen tähele, et kui ma näiteks plaanilises vaates valin ühe akendest, siis on automaatselt valitud ka teistes vaadetes, mis on aktiivsed või nähtaval. See näitab, et ma redigeerin alati seda objekti ühisest andmebaasist ja muudatus viiakse läbi kõikides vaadetes. Oles akna valinud ja soovides näiteks ka alumise korruse akent joondada selle valitud akna kesktelje järgi, saan ma taas kasutada Align töövahendit. Klikin Align, valin seerel Elevation Nose, akna keskjoone ja nüüd alumise akna, mida soovin nihutada keskjoone ja akend automaatselt nihutatakse. Väljun töövahendist Escape klahviga ning sulgen Elevation Nose vaate. Teen põranda vaate üle ekraani. Juhul kui ma soovin näiteks ülevaadet sama tüübilistest seintest või komponentidest, me tegelikult tegime seda ka tähiste juures juba eelnevalt. Siis ma saan klikkida ühe komponentidest, mis mind huvitab parasjagu, teha seejärel parem klõps, valida Select All Instances ja Visible in View. Ja see annab mulle ülevaate, kus ma kasutan näiteks sama tüübilist seina. Nüüd järgmise sammuna ma soovin ühel korruse plaanil olevaid komponente kopeerida teise korruse plaanile. Seda seetõttu, et nad on seal täpselt samamoodi paigutatud. Ehk siis üks korruse plaan vähemasti teatud mahus kopeerib teist. Ja selleks ma valin kolm fassaadseina või klaasseina ruumi 233 juures. Vähendan vaadet ja otsin ka ülejäänud trepikodadest sarnase seina. Hoian all kontraklahvi, et lisada see valikusse. Nüüd on kaks seina valitud ja ka paremas servas on veel üks. Valin ka siit kontraklahvi all hoides selle seina. Ehkki visuaalselt võibolla seda nii hästi näha ei ole, et see on valitud, siis näitab mulle ka propertise palett siin sulgudes, et kolm komponenti on hetkel valitud. Olles Modify Walls ribapaanil, vaatan Clipboard tahvlit ja valin siit Copy to Clipboard, ehk copy käsk. Vasak klik. Nüüd liigun Project Browser paletil, sektsiooni Floor Plans ja teen topelklõpsu 03 Floor. Vähendan siin plaani nii, et näen seda üle terve hoone, olles endiselt Modify paanil, siis Clipboard sektsioonist teen lahti hüpiku Paste Alt ja valin Align to Selected Levels. Dialogis Select Levels valin 03 Floor, klikin OK, sulgen veateate hetkel ja näen, et need vastavad komponendid on lisatud ka kolmanda korruse plaanile. Kordan analoogset protseduuri ka siin näidatud ülejäänud siseseinte kopeerimisega. Valin ühe neist, Select All Instances, Visible in View, valin Copy, liigun kolmanda korruse plaanile ja võtan Paste, Align to Selected Levels ning 03 Floor.
klikin OK. Nii et siin on nüüd efekt märksa suurem, et väga lihtsasti saan üle tuua mitmeid seina komponente korraga. Isegi olukorras, kus mul on vaja midagi redigeerida või redigeerida selles tähenduses, et ühel korrusel võibolla mingi väike osa on teistsugune, siis kopeerimine tasub ikkagi ära. Ma klikin kuskil tühjas alas, et tühistada valik. Ilmselt kasutan siin redigeerimist, kus valin seina ja tirin selle otspunkti veidi eemale, et pikendada seda ja teen seda sama ka siin. Hoian vasakut nuppall, et pikendada seda veidi ülesse poole. Ja nüüd võin kasutada juba trim extend to corner, üks klik, teine klik, et need oma vahel kokku liita. Escape, et töövahendist väljuda. Keskendume nüüd põrandate ja katuste lisamise protsessile. Lähen tagasi 02 flow plaanile ja soovin valida olemasolevat põranda komponenti. Kui ma liigun perimeetrile, siis vaikimisi ilmselt kuvatakse mulle sein kiire kursori all, aga kui ma veel klikki ei tee, aga selle asemel vajutan tab klahvi ja tehes seda korduvalt, siis ma näen, et ühel hetkel hiire kursor alla jääb põrand, floor. Teen seejärel klikki, mis järel antud komponent on valitud. Ja seda kinnitab ka asjaolu, et propertise palett näitab flow, ehk põranda komponenti. Ma soovin selle põranda kopeerida jällegi ka kolmandale korrusele. Selleks klikin copy to clipboard, topeltklõpsu 03 flow peal ja võtan paste, align to selected levels. Ja valin siit 03 flow, klikin OK. Lähen tagasi 02 flow peal. Mistigi võin ka need vaated panna kõrvuti tile käsuga, et võibolla mõnda tegevus nii lihtsamini läbi viia. Ma valin 02 flow peal ühe treppidest, seejärel parem klik, select all instances, visible in view. Panen tähele, et kokku on valitud 5 treppi. Propertise paletil näen treppitüüpi, võimalik on lisada defineerida erinevaid treppitüüpe ning veendun nende treppide parameetrites, et korrus, kus see lähtub, on 01 entry level, korrus, kuhu see suundub, top level, on 02 flow, aga lisaks on mul siin valika multi-story top level ja selle muudan ära, et ma soovin, et trepp jätkuks teiselt korruselt ka kolmandale korrusele. Valin siit 03 flow ja klikin apply. Kui ma vaatan kolmanda korruse plaani, siis osad treppid on siin juba ka näha, osad treppid mitte, sellepärast, et vaate ulatus on siin vaates lihtsalt teissugune. Project Browser paletil teen topeltklõpsu Sections Building Section peal. See on lõike vaade. Kasutades paremalt vasakule valiku akent, ma tõmban sisuliselt üle kõikide objektide, mida ma hoone tähenduses siin näen. Neid on kindlasti üks jagu, aga peale sellist suuremat valikut ma saan kasutada ribapaanil filter töövahendit, et täpsustada, mis objektid mind tegelikult huvitavad sellest valikust. Klikides filter peal, ma näen kõiki erinevaid objekte, mis hetkel on valitud ja nende tüüpe ja kui palju, sõltuvalt olukorrast, mida on lihtsam hetkel teha, kas klikkida välja need objektid, mida ma ei taha, või siis alustada nullist tähendusega check none ja valida ainult need konkreetsed objektid, mis mind huvitavad, panna linnuke vastavasse kasti. Ja hetkel huvitaksid mind ainult shaft openings. Valin linnuksega selle kasti, klikin OK ja panen tähele, et minu valiku kriteerium on muudetud. Nüüd need shaftid kulgevad hoone vertikaalses mahus, et trepid saaksid siis omakorda kulgeda alt üles. Kuna need on tühimikud, siis on neid ilma filter töövahendita tegelikult keerukas valida. Just seetõttu me seda just praegu ka tegime. Vaadates nüüd propertise paletti nende valitud objektide lõikes, veendun, et top constraint oleks hüpikust kui up to level parapet. See võimaldab nüüd nendel vastavatel elementidel lõigata kõiki elemente alt ülesse. Klikin apply ja escape klahvi, et valik tühistada. Project Browser paletilt võtan nüüd 01 entry level topeklõps ja teen selle üle ekraani. Sulgen ülejäänud peidus olevad vaated, liikudes Quick Access nupupaanile ja Close Hidden Windows. Järgnevalt lisame ühe põranda komponenti nullist. Lähen Architecture paanile ja leian Build tahvlilt töövahendi Flow. Klik sellel. Saan ära muuta põranda tüübi. Siit hüpikust valin Standard Timber Wood Finish. Seda on võimalik ka hiljem peale põranda loomist muuta. Paanil Modify Create Flow Boundary kasutan töövahendit Draw tahvlilt Pick Lines. Kuna põrandate loomine baseerub sketchil, siis esmalt ma pean maha märkima selle perimeetri, mis on sisuliselt 2D joonte kogum, mis hiljem siis asendatakse 3D komponendiga. Ja töövahendit Pick Lines kasutades saan ma hõlpsasti valida mõnelt teiselt komponendilt need perimeetri jooned. Suurendan vaadet ja hakkan klikkima
nii-öelda hoone siseala seinte välis perimeetritel joontel. Üks klikk, teine klikk, kolmas klikk ja neljas klikk ja nii edasi. Selliselt, et oleks mul valitud siis vastava seinte perimeetri jooned. Samal ajal saan muuta ka töövahendi iseloomu ja klikkida line töövahendil. Seeläbi saan nüüd joonistada ühe täpsustava joone, näiteks siit ülevalt alla, nii et ta liituks siis olemasoleva joonega. Hüppan siit nüüd Trim Extend to Corner töövahendile ja veendun, et mul moodustuks kinnine perimeeter ja mul mitte kuskilt neid jooni üle teise joone ei liiguks või ei oleks auku sees, nagu näiteks siin. Sest vastasel juhul mul Revit annab vea teate. Mul peab moodustuma kinnine perimeeter. Nii nagu hetkel me siin ka näeme. Mõnikord võivad olla need üsna pisikesed need augud, siis on vastav töövahend väga hea kontrollimaks. Näiteks on ka siin üleval üks, parandan ka selle. Hetkel ma neid rohkem ei näe. Soovin väljuda skitseerimise režiimist, mode sektsioonis klikin Finish Edit Mode. Ja juhul kui moodustus kinnine perimeeter, siis asendatakse see nüüd põranda komponendiga, mis on juba 3D komponent. Ja pärib parameetrid vastavalt tüübilt. Nii et ka põranda komponentide juures, kui ma võtan siin Edit Type, Structure, Edit, ma näen, millistest komponentides see konkreetne põrand hetkel koosneb ja mis on nende kihtide paksused ning materjal. Klikin hetkel cancel nendes dialoogides. Nii et saan see läbi luua erinevaid põranda tüüpe. Vaidun Escape klahvi, et tühistada komponendi valik. Järgnevalt vaatame, kuidas redigeerida olemasolevat põrandat. Selleks liigun 02 Flow plaanile, teen topeltklõpsu. Ja põranda valimiseks ma võin kasutada sarnast meetodit nagu varasemalt, et kasutan tab klahvi, olles liikunud perimeetrile. Aga võin kasutada ka filter töövahendit, mis tähendab, et valin kõik objektid, seejärel filter, check none ja flows. Klikin OK. Põranda komponent on valitud. Hetkel on see 3D komponent, kuid kui ma soovin redigeerida selle perimeetrit, siis ma pean minema skitseerimise režiimi. Ja saan seda teha modify flows ning edit boundary. Näen vastavat joont, mis siis moodustab perimeetri ja oletame, et ma soovin lisada väljaulatuva osa sissepääsu juures. Seega ma pean redigeerima olemasolevat joont, võin kasutada siis vastavaid töövahendeid draw paletilt. Ilmselt hetkel on lihtsam, kui ma kasutan line töövahendit ja vaadates reference pilti, siis lisan joone kõigepealt see üles nurka, seejärel täpselt sama ka alumisse nurka ja nüüd nende kahe otsa vahele lisan kaarjoone. Need töövahendid on siis sarnased nagu ka 2D CAD programmides. Klikides Start End Radius Arc peal, siis enamike töövahendite juures, mis on mitmesammulised, nende kohta me näeme ka selles mõttes juhendit või abikirjet, et mida ma peaksin nüüd järgmisena tegema tarkvara all vasakus nurgas. Hetkel on seal siis kirje Click to Enter Arc Start Point. Klikin näiteks üleval otspunktis ja nüüd on all nurgas kirje Enter Arc End Point. Klikin siis selle kaarjoone alumises punktis. Ja nüüd näen kirjet Track Intermediate Point to Define Arc, ehk siis sisuliselt märgin nüüd kaare raadiuse. Ma näen ajutisi mõõtusid, mis kuvavad mul selle hetke väärtuse ja võib-olla võiks ta jääda siis sinna 3000 mm kanti. Ma ei pea püüdma nüüd täpselt seda siin hiirega tirida, teen klikki, seejärel saan klikkida vastaval kastil, mis seda raadiust defineerib ja ütlen 3000 Enter. Escape, et töövahendist välja minna. On selge, et nüüd ma pean moodustama uue kinnise perimeetri, mis tõttu see vahelõik siin on ebaoluline ja tekitab vea teada, kui ma proovin hetkel põranda redigeerimise režiimist välja minna. Mul on ilmselt mõistlik kasutada kõigepealt töövahendit Split Element ja seejärel klikin lihtsalt joone peal, mida lõigata tahan, üleval osas ja seejärel all osas. Escape, et töövahendist väljuda. Nüüd võtan selle vahejoone, kontrollin, et ikkagi ta oleks lõigatud ja delete klahviga eemaldan. Veendudes samal ajal, et otspunktid moodustaksid kinnise perimeetri lõigatud punktis. Olles redigeerimise lõpule viinud, võin sellest režiimist väljuda, finish edit mode, kuvatakse, kas ma soovin, et minu seinad nüüd järgiksid seda põranda tasapinda, et nad oleksid seotud teisisõnu. Siis hetkel vastan eitavalt. No. Nüüd piirete lisamiseks. Ma saan kasutada Architecture paanilt töövahendit Railing. Klik sellel. Olen taas nii-öelda skitseerimise režiimis ja valin Draw tahvlilt Pick Lines. Lisaks kasutan Options bar ribal Offset väärtust ja ütlen, et see peab olema 100 ehk 10 cm. Enter. Nüüd suurendades asukohta, kus ma redigeerisin enda põranda perimeetrit, ma klikin lihtsalt nendel joontel, mis jäävad välja poole. Seega see piire on
10 sentimeetrit välja pool. 1, 2 ja 3. Nüüd piirde juures muidugi ta ei pea olema kinnine perimeeter. Seega klikides Finish Edit Mode on minu 3D piirega lisatud. Mis baseerub jällegi kindlatel tüüpidel, mida ma saan redigeerida. Project Browser paletil aktiveerin nüüd Flow Plant sektsioonist vaate Roof topeltklõps. Escape klahvi, kui mõni objekt on endiselt valitud. Vähendan vaadet ja peidan ülejäänud vaated, mis jäävad selle varju nagu nii. Ma soovin lisada selles vaates siis parapeti osa. Architect Japanilt kasutan Build tahvlilt töövahendit Wall ja seina tüübina propertise paletilt valin eelnevalt loodud tüübi Parapet Wall. On oluline, et kohe alguses pööraksin ka tähelepanu Options Bar riba peal olevatele lisasätetele. Hiljem on võimalik redigeerida, kuid lihtsam on seda kohe alguses tähele panna. Kõigepealt Location Line. See siis määrab joondumist ja valin siit tüüpikust Finish Face ning Exterior. Seejärel Modify Place Wall, Draw tahvlilt, Pick Lines. Ja ma peaksin valima nüüd ühe seina välimise serva igast nii-öelda ilmakaarest või siis tegelikult hoone küljest. Seega hakkan näiteks siit paremalt ülaservast peale. Üks klik ja teine klik. Seejärel, kus mul on siin seina komponent, kolmas klik, neljas klik, viies klik, kuues klik, seitsmes klik, püüan järgida siis enam-vähem keskjoont, kaheksas klik. Ja nüüd kasutan taas Trim Extend to Corner töövahendit, et need seinad omavahel liita. Ja kahe kaupa neid valides saan siis need omavahel nurkades ühendada, nii et moodustuks kinnine perimeeter. Katkestan töövahendi ja kui ma võtan siit ülevalt Default 3D View ja zoomin mõnda nurka, siis ma näen lisatud parapeti osa. Ma panen need kaks vaadet kõrvuti, kasutades View paanilt ja Tile. Oles nüüd vaated kõrvuti pannud ja vajadusel kasutades ka klahvi kombinatsiooni ZA, selleks, et suurendada üle mudeli, siis vaates Roof. Ma liigun hiirega ühele parapeti seinale, ei tee klikki, aga selle asemel vajutan tab klahvi, et terve perimeeter jääks just kui hiire kursori alla. Ja sel hetkel teen klikki. Ma näen, et ka minu 3D vaates on kõik need komponendid nüüd valitud. Siis all View Control Bar ribal klikin Temporary Hide Isolate ja seejärel Isolate Element. See tähendab seda, et ainult valitud objektid on hetkel nähtavad ja seda režiimi näitab ka siin ülal vasakus nurgas Temporary Hide Isolate. See võimaldab meil tihtipeale lihtsamini jällegi töötada mingis kindlas vaates mingite objektidega. Hetkel me soovime lisada katust. Katuse komponendi või töövahendi leiame Architect Japanilt ja Roof. Klikides töövahendil Options Bar ribal leendun, et siin siis kõigepealt Defines Slope ei oleks valitud ning Overhang oleks 0.0. Samas ma valin Extend to Wall Core. Liigun nüüd uuesti Flow Plan Roof vaatele ja kursoriga parapeti seina sisemisele perimeetrile ning vajutan tab klahvi. Teen seejärel kliki ja ma näen, et minu katuse skitseering on automaatselt terve siseperimeetri ulatuses nüüd lisatud. Mul on võimalik muuta ära katuse tüüp, propertise paletit, teen hüpiku lahti ja valin siit Concrete Tech, Tapered Insulation. Nüüd võin skitseeringu lõpetada ja minu perimeetr asendatakse 3D katusega. Enne veel küsitakse minu käest, kas kattuvad osad välja lõigata, vastan jaatavalt yes. Seejärel Flow Plan Roof vaates tühistan isolatsiooni režiimi, klikides prillide ikoonil ja Reset Temporary Hide Isolation. Aktiveerin nüüd vaate 03 Flow topeltklõps. Teen selle üle ekraani ning sulgen ka ülejäänud vaated, mis jäävad hetkel peitu. Kui mul ühtegi objekti valitud ei ole, siis propertise palett näitab mulle selle vaate parameetreid. Osaliselt kuvab seda sama infot, mis on ka näha siin View Control Bar'i peal. Paletil Properties olles ma veendun, et mul oleks paigas järgmised parameetrid. Andelei sektsioonis Range Base Level selle valin hüpikust kui 0.2 Flow. Olles seda teinud, kuvatakse mulle taustal ka teise korruse seinasid. Ja seda siis just sissepääsu osa juures, kuhu me soovime ka katust lisada. Architect Japanilt võtan Roof töövahendi, Draw tahvlilt, võtan Pick Lines, Options Bar'i peal, valin Define Slope ning Offset on 200, Enter. Katuse tüübiks valin Generic 75 mm. Ja joonise alas klikin nüüd kolmel seinal, nii et skitseering tekiks välja poole, offsetiga 200, üks, teine ja kolmas. Seejärel tühistan valiku Define Slope, offset läheb nulliks,
Enter ning valin ka põhihoone seina klikk. Escape käsku, et tühistada töövahend, seejärel jällegi Trim Extend to Corner ja liidan need nüüd kinniseks perimeetriks. Paneme siis tähele, et kolm esimesena lisatud serva kaasavad endas ka ühte kolmnurka, mis ütleb lihtsalt seda, et antud serv defineerib ka katuse kallet. Selle on lihtsalt visuaalselt hea näha, milline neist defineerib, milline mitte ja vastavalt vajadusel siis redigeerida seda hiljem. Klikin Mode sektsioonis Finish Edit Mode ning valin Building 3D vaate. Liikudes nüüd siseala perimeetrile ma näen, et minu katus on olemas, kolmes suunast kallet defineerib ja vastu maja seina. Kuid ta kipub just kui nagu õhus olema. Panen kaks vaadet oma vahel kõrvuti, View ja Tile, vajadusel vähendan, suurendan. Ja seejärel, kui katus on endiselt valitud, klikin Edit Footprint. Valin selle parempoolse joone, skitseeringu ja tühistan linnukese Define Slope. Klikin seejärel Finish nupul ja panen tähele, kuidas minu katus on nüüd lihtne kald katus. Kui ma aga peaks soovima lisada kaarduskatust, siis selleks ma kustutan hetkel tehtu Delete klahviga ja panen tähele, et mul on eelnevalt selles projektis üks reference tasapind. Lisatud töövahendiga Reference Plane. Seda töövahendit saab kasutada just olukorras, kus mingis vaates on oluline skitseerida kindlale tasapinnale. Skitseerin mingis lõikes nii-öelda või reference tasapinnal midagi ja seejärel viin ta 3D ruumi selle skitseeringu. Kaarduskatuse lisamiseks ma pean seega olema vaates, mis on paraleelne selle reference tasapinnaga ja selleks on mõistegi East Elevation, topeltklõps. Ma kasutan taas View ja Tile töövahendit. Kaari katuse lisamiseks kasutan töövahendit Roof, kuid mitte siis ülevalt vaikimisi valikut, vaid teen selle hüpiku lahti ja seejärel Roof by Extrusion. Kuvatakse dialog, Workplane, kus ma saan siis valida nüüd töötasapinna, kuhu ma selle skitseeringu loon. Meil on siis selleks Name ja siit hüpikust valin Reference Plane Atrium Roof. Just selliselt me oleme ta varasemalt nimetanud. Klikin OK. Nüüd dialogis Roof Reference Level and Offset valin Level tähenduses 03 Floor. Klikin OK. Suurendan veidi vaadet, et oleks lihtsam minu referentsioont ka näha. Ja seejärel Modify Create Extrusion Roof Profile Draw sektsioonist. Võtan esmalt Pick Lines ning valin joonis alas selle rohelise kriipsjoone. Veel kord, see referentsioon on loodud plaanilisel vaatel ning nimetatud kui Atrium Roof, et seda oleks hiljem lihtsam valida. Propertise paletil veendun, et katuse tüüp oleks Generic 75 mm, seejärel klikin lihtsalt Finish Edit Mode. Ja kui ma vaatan ka 3D vaadet, siis minu katus on küll loodud, kuid paigutatud vales suunas. Ehk siis see nimetud extrusion või 3D-sse viimine toimus vales suunas. Seetõttu esmalt ma vähendan selle ulatust, klikides siin 3D vaates näiteks vastavalt kolmnurgal ja tirides selle lühemaks. Vajadusel teostan seda mitu korda. Nii et on veidi võibolla servast üle ja näen seda ka plaanilises vaates. Seejärel ma soovin teist serva joondada näiteks selle välise seina järgi. Selleks kasutan Align töövahendit, valin ühe seina joontest ning seejärel katuse nii-öelda tagumise tahu või serva. Ja kui võibolla see valik kohe ei õnnestunud, siis saan seda ka hiljem redigeerida täpsustada. Align töövahendist lähen välja ja saan vaadata seda ka plaanilises vaates ja vajadusel kergelt korrigeerida. Uuesti ka Line töövahendit kasutades. Käsus taas välja. Nüüd selles vertikaalvaates ma valin klaasseina või fassaadseina ja soovin selle ülemisserva viia kokku katusega. Kui sein on valitud, siis ribapaanil on töövahend Attach Top Base, mis järel ma valin katuse alumise serva. Juhul kui kuvatakse veateade Can't create curtain wall mallim, siis need objektid ma lihtsalt kustutan. Escape ja tühistada valik ja kui ma nüüd vaatan seda 3D-s ja pööran selliselt, et see katusalune oleks paremini näha, siis ma tõesti näen, et see fassaad sein ka jookseb katuse alumise servani. Sellega me oleme edukalt katsetanud erinevaid töövahendeid Autodescribe'i tarkvaras, mis võimaldavad meie mudelit täpsustada, kas siis seinte, uste, akende, põrandate või katuste näol.